Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев республикӑри Патшалӑх Канашне ҫыру ярать. Ку тӗп документ регион умне лартнӑ пӗлтерӗшлӗ программа шутланать. Ҫырура ҫынсене уйрӑмах кӑсӑклантаракан, кашни тытӑмрах вӑраха ямасӑр татса памалли ыйтусем. Республика ертӳҫи палӑртнӑ тӗллевсене ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсем кӑҫал пурнӑҫланӑ-и? Кӑна эрнесерен иртекен ларура тишкерчӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев республикӑри Патшалӑх Канашне янӑ Ҫырӑвне пурнӑҫлама ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсем комплекслӑ план хатӗрленӗ. Документра 23 пӗлтерӗшлӗ ыйту, 227 мероприяти. Вӗсенчен 183-шне ӗҫе кӗртнӗ, ыттисемпе ӗҫлеҫҫӗ. Сӑмахран, телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалласа 29 мероприяти пурнӑҫланӑ. Ку йышра «Манӑн ҫул ҫӳревсен кӗнеки», шкул ачин туризм дневникӗ. Проекта 100 000 ытла ача хутшӑннӑ. Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка пилотлӑ туризм маршрутне те хатӗрлеҫҫӗ. Экономика ҫирӗппӗн аталанмалла. Ку та тӗп тӗллевсенчен пӗри. Ӑна пурнӑҫлама экспорт аталанӑвӗн программине йышӑннӑ. Паянхи кун эпир 44 тӗрлӗ ҫӗршыва хамӑр продукцине ӑсататпӑр. И пӗлтӗрхипе танлаштарсан пӗлтӗрхи чухлӗ кӑна мар тата 30% ытларах та сутма май килтерӗмӗр. Унсӑр пуҫне пирӗн тирпейлекен промышленность предприятисене пулӑшмалли меслетсем, патшалӑх пулӑшӑвӗсем сахалрахчӗ. И тоже кӑҫал ӗнтӗ ҫак ҫӗнӗ программӑсем йышӑнтӑмӑр. Ҫак программӑсемпе тирпейлекен предприятисене аш-какай тирпейлекен, сӗт-ҫу тирпейлекен пахча ҫимӗҫ тирпейлекен предприятисен тата ҫӗрулми паянхи кун 30% тӑкакӗсене саплаштарса пама пултаратпӑр. Унсӑр пуҫне йӳнӗрех кредитсем илме пултараҫҫӗ вӗсем. Республикӑра вӑрлӑх туса илесси те тимлӗхре. Вӗсене ют ҫӗршывсенче туяннӑ ытларах. Халӗ Чӑваш Енрех чылайрах хатӗрлӗҫ. Чӑх-чӗп фабрики ҫӗклекенсене те тӑкаксен 30 процентне тавӑраҫҫӗ. Агропромышленноҫ комплексӗнче 12 ӗҫ-пуҫ палӑртнӑ. Вӗсене пурне те пурнӑҫланӑ. Алексей Зотиков, Павел Редьков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.